Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Sarupathar Congress Committee atum pen Joint Extended ajai mek kapaman pon. Pini Paipai achiklo niphai 18 arni Sarupathar constituency kaparlo Tingbasi Committee Hall arlo Congress political party atum Joint Extended amei kangni pon. Lasonsi non kevangji MP kilik nangketebok het pen ajok Congress political party atum ingtangkring pen kachepahaidunji aphan long 15 PCC lapen bang 30 ansose armu chetong pen non kevangji akilik mesen pen kachepahaidunji aphan chingki chethan chingvai pon. Pini labangso Joint Extended amei along kachepahemphu pon Tingbasi Local Committee ameiphu Kehai Ingti pensi mei chari ponlo. Meiphu K Ingti pen kachari pon amei along alohi sarpo sarpi man pen nangkachetongdun Jong Brigade ameiphu Jen Rongphar lapen Sarupathar Constituency Mondol Committee ameiphu Anjali Rongpharpi, Block pen Rensing Timung lapen anparta ongdung kethe keding atum nangchetongdunsi mei mesen pen pachun pon. News report Sangti Hidi pen Khorsing Ingti. Pini abangke ladak lahai office kekim ponji aphansi nelitum chingvai ponlo, lapen along tin a PCC nelitum along ladak Sarupathar along ke 16 a PCC do, 16 along pen nelitum 15 ansi pini chetong thekchotlo. Lasi nelitum labangso asai ahem kekim pen epachun pon thekji aphansi nelitum arsi jit ardi chipi ponlo. Lapen non nelitum along kevangji atum an sitame nelitum aphan birta nangpi ponlo, boiphit sitame laso asai ahem nelitum pachun pon thekthelang amatsi nelitum deng pon thekthedetlo. Lapen nelitum non jong amatsi labangso asai ahem abangke kim pen patang. Congress asong pen non kevangji MP election ahut mate kevangji lang apor ahut kosonsi Congress atum keklem kedamji ma labangso aputhaksi nelitum jasemet pini labangso amei pha ponlo. Lapen labangso amei kepha pon ke lake nelitum arsikjik amei pusi nelitum pha ponlo. Athe pi apot ma pulo tangte nelitum kedamtang apor sitame ladak Sarupathar Congress atum keklem kedam ko-an ne chepadukpiklo, boiphit sitame la election apor ahut abang nelitum kedamtang MC election apor ahut abang nelitum kelongdun aphai asapso jumhek asonsi chetheklong lasi. Halaso apor ahut nelitum jumhek kelongdun jumhek pusita non kevangji alang apor abang kosonsi MP election nelitum ladak 22 nong Sarupathar pen mesen pen MP election ahut ke chepahaidun thekji ma labangso aputhaksi nelitum pini mei chepha ponlo lapen sitame kevangji lang apor abang ate non BJP pen chenglok, UDF pen chenglok, kaprek kaprek ke la songve pen mate APHLC pen lahai atum nelitum along nang-join dunji aphan he. Chington rui asonsi do sitame nelitum abangsi la nelitum non mat ke la asai ahem, nelitum Congress asai ahem abang avedet lang amatsi nelitum non pini labangso amei along pensi nelitum lam raidenglo je. Kone office asai ahem sitame kimpo ansi la BJP pen chenglok, APHLC pen chenglok, kaprek kaprek asong pen nangke-join dunji atum sitame nelitum office tangdet apisi alangtum aphan deng. Lasi nelitum labangso pini amei along pen nelitum lam raidengdet pen office jongsi tanglo pu tangte kaprek asong pen kevangji atum aphan anta nelitum dengsi puthot akimi aban pu chipupe pin pen nelitum Congress asong aphan chinghong rapet pen kam klemrop pon rapetji aphansi nelitum kengkan si orpon. O labangke nelitum abangke continue lo, athe nelitum abangke lake National Party mati, Congress pulo tangte nelitum kadokave chinilo lake isi kemesen asong, rat aphan keduk kelak arat atum aphan kelang chari pon mate kepangri pon thek, lake khei alam chipupe, jati alam chipupe, lapen dhorom alam chipupe, isivet India along kedo arat atum ke dorap pen nang, tharap pen nang, ingsamjin pen dorap pen nang pu asong pinak lake Congress asong ke nelitum kadokave chinilo. Lapusi nelitum ke non pini si amei pado choji puta kalilo, mo kevangji lang apor sitame nelitum ke continue si klem ponpo, kaprek akhei akhei pen sitame kaprek dhorom sitame nelitum ke klem rapet dam rapet si kaiketa lapusi dopo.